Amagqwetha amele usodolophu Eugene Johnson axoxe ngelithi uFanikerk akangosomlomo osemthethweni njengokuba ubulungu bakhe uNorthern Alliance bapheliswa. Ephendula koku, amagqwetha amele iDA nemibutho endibanisela akubeke kwacaca ubuFanikerk ebesenguceba ngethuba kubanjwa intlanganiso le wengumsolomo kuyo. Inkundla igwebe kolokuba akubungqina banaleyo kuthintela intlanganiso yebhunga ukuba iqhube. We welcome the judgment today. I think justice will prevail, or has prevailed today. The motion that was brought to halt tomorrow's council meeting was frivolous. The ACDP is exhilarating. I mean, we are glad today that today it's justice. It's justice for the city of Nelson, Mandela Bay. Ziphanzile inzame zokufumana usodolophu kunye ne-ANC baphendule ngelixa sisiya emoyeni. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha.